Ratifikasaun ba Timor-Leste nu'udar membru WorldSkills Asia ne'e liuhusi konferénsia virtuál iha ámbitu Asembleia Jerál WorldSkills Asia ba dala haat Tersa semana ne'e. Diretora Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão de Obra, INDEMO, hateten, Timor-Leste hetan votus a favór husi nasaun 14 ne'ebé sai ona membru permanente ba WorldSkills Asia. Ohin oportunidade ida boot tebetebes ba Instituto Nacional Desenvolvimento Mão de Obra, ne'ebé maka mai husi WorldSkills Asia, ne'e organizasaun internasionál ne'ebé maka nia iha Abu Dhabi. Portantu, ohin organizasaun ida-ne'e simu tiha ona Timor-Leste hanesan membru ba WorldSkills Asia nian. Ita-nia accession ba iha ne'ebá sai hanesan membru ne'e importante liu maka iha parte formasaun profisionál ninian, katak oinsá maka ita iha formasaun ida ne'ebé maka excelente, aprezentasaun de TVET ida ne'ebé maka excelente ba sira, i depois ida-ne'e mós oportunidade para ita atu hanesan sai hanesan plataforma ida ba atu transfere koñesimentu, abilidades, atitudes entre jovens sira ne'ebé maka iha rejiaun Ázia ninian. Prioridade ida mak ida-ne'e, ita prepara ita-nia joven sira para bele partisipa iha merkadu nasionál no mós merkadu internasionál. Liuhusi ita-nia sentru formasaun sira ne'ebé maka akreditadus ona. Tanba ne'e mak tinan ida-ne'e ita-nia governu tau prioridade ba área formasaun profisionál hodi promove, hasa'e kapasidade joven sira iha, em termos de bele kompete iha nivel Ázia nian. Reprezentante setór privadu ne'ebé hetan mós konvite hodi partisipa iha konferénsia virtuál WorldSkills Asia ne'e hateten, oportunidade ne'ebé agora iha hanesan pontu de arranka importante no bele motiva Estadu atu dezenvolve Timor-Leste liuhusi abilidade. Mundu agora la'ós taka ita-nia an, maibé mundu agora ne'e engloba buat hotu, ita mós tama iha rejiaun, la'ós ASEAN de'it, mas to'o iha Ázia, ne'ebé ke oportunidade di'ak para ita atu bele hamutuk ho dezenvolve ita-nia skills ka. Tanba tinan barak ona ke ita ko'alia beibeik kona-ba skills, kona-ba ita-nia demanda ba iha merkadu traballu, mas, enfin, ita la hatene loos prioridade saida mak ita bele hamutuk dezenvolve. Aleinde Timor-Leste, nasaun sira seluk ne'ebé hetan mós ratifikasaun nu'udar membru foun maka hanesan Arménia, Iraun, Kazakistaun, Sri Lanka, Yemen, Rúsia, Maldivas, Azerbaijaun, Papua Nova Guiné, Uzbekistaun no Oman. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.